Hello everyone. Welcome to our French learning channel. In this video, we'll explore a beautiful story divided into various chapters to help you learn French in a fun and effective way. Here's how the video will work. First, the story will be in French with English subtitles for better understanding. Next, you'll hear the story in French with French subtitles. Then, you'll listen to the story without any subtitles to practice your listening skills. Finally, we'll ask some questions about the story for you to answer in the comments. Additionally, we'll provide key vocabulary words with their English meanings to enhance your learning. Now let's get started. Step 1. Listen to the story in French with English subtitles. Le soleil brillait dans le ciel, les vagues de l'océan se déplaçaient d'avant en arrière. The sun was bright in the sky. The ocean waves moved back and forth. Lucas courait sur le sable chaud. Ses pieds s'enfonçaient profondément dans le sol meuble. Lucas ran on the warm sand. His feet went deep into the soft ground. L'air sentait le sel. Le chant des oiseaux remplissait le ciel. The air smelled like salt. The sound of birds filled the sky. C'était une journée parfaite pour construire un château de sable. Il a trouvé un bon endroit près de l'eau. It was a perfect day to build a sandcastle. He found a good place near the water. Il a creusé le sable avec ses mains. Il a fait un gros tas. He dug the sand with his hands. He made a big pile. Il a pressé le sable pour le rendre solide. He pressed the sand to make it strong. Il a façonné les murs et a fait de hautes tours. He shaped the walls and made tall towers. Il a utilisé ses doigts pour faire des fenêtres. He used his fingers to make windows. Puis il a trouvé un petit bâton. Il l'a utilisé pour dessiner un drapeau au sommet. Then he found a small stick. He used it to draw a flag on top. Lucas sourit. Son château était magnifique. Lucas smiled. His castle was beautiful. Mais ensuite, une grosse vague est arrivée. Ouah! But then a big wave came. Whoosh! L'eau s'est précipitée vers son château. Avant que Lucas ne puisse faire quoi que ce soit, le château avait disparu. The water rushed to his castle. Before Lucas could do anything, the castle was gone. Les vagues l'ont emporté. Le sable était à nouveau plat. The waves washed it away. The sand was flat again. Ce n'est pas juste, cria-t-il. L'océan a ruiné mon château. This is not fair, he shouted. The ocean ruined my castle. À proximité, sa sœur, Sophia, était assise sous un parasol de plage. Nearby, his sister, Sophia, was sitting under a beach umbrella. Elle entendit sa voix et leva les yeux. « Peut-être que tu l'as construit trop près de l'eau, dit-elle. She heard his voice and looked up. Maybe you built it too close to the water, she said. Elle se leva et marcha vers lui. Lucas fronça les sourcils. She got up and walked him. Lucas frowned. Mais j'ai besoin de sable humide, le sable sec est trop mou. But I need wet sand. The dry sand is too soft. Sophia toucha le sable avec ses doigts.
C'est vrai. Sophia touched the sand with her fingers. That is true. Mais les vagues bougent tout le temps. Si tu construis trop près, But the waves move all the time. If you build too close, l'eau prendra toujours ton château. Essaie encore, mais recule un peu. the water will always take your castle. Try again, but move back a little. Lucas soupira. Et s'il tombe encore? Sophia sourit. Lucas sighed. What if it still falls? Sophia smiled. Alors tu essaies encore. C'est comme ça qu'on apprend. Then you try again. That is how we learn. Lucas réfléchit un moment. Puis il choisit un nouvel endroit. Lucas thought for a moment. Then he picked a new place. C'était plus loin des vagues, mais il y avait toujours du sable humide. It was farther from the waves, but still had wet sand. Il prit une profonde inspiration. Puis, il recommença. He took a deep breath. Then he started again. Cette fois, il travailla plus lentement. Il s'assura que chaque mur était solide. This time, he worked slower. He made sure each wall was strong. Il creusa un fossé profond. Il pressa fort le sable pour le rendre solide. He dug a deep moat. He pressed the sand hard to make it strong. Il construisit des tours plus hautes. Il trouva de petits coquillages. He made taller towers. He found small shells. Il les mit sur les murs. Il trouva de minuscules pierres. He put them on the walls. He found tiny stones. Il les utilisa pour décorer le château. Il trouva même une petite plume. He used them to decorate the castle. He even found a small feather. Il le mit en haut comme un drapeau. Quand il eut fini, il recula. He put on top as a flag. When he finished, he stood back. Il regarda son château. L'eau toucha le bord de ses douves. He looked at his castle. It was even better than before. Juste à ce moment-là, une autre vague arriva. Lucas l'observa attentivement. Just then, another wave came. Lucas watched it carefully. L'eau toucha le bord de ses douves. Mais cette fois, son château resta debout. The water touched the edge of his moat. But this time, his castle stayed standing. Je l'ai fait, cria-t-il. Il sauta de haut en bas. I did it, he shouted. He jumped up and down. Sophia frappa des mains. Tu vois? Sophia clapped her hands. See? Tu avais juste besoin de le construire au bon endroit. Tu n'as pas abandonné. You just needed to build it in the right place. You did not give up. Lucas s'assit. Il regarda son château. Lucas sat down. He looked at his castle. Il se sentit fier. Au début, il voulait abandonner. He felt proud. At first, he wanted to quit. Mais maintenant, son château était solide. But now his castle was strong. Tu sais, dit-il à sa sœur, apprendre, c'est comme construire un château de sable. You know, he said to his sister, learning is like building a sandcastle.
Si tu échoues, tu réessayes. If you fail, you just try again. La prochaine fois, tu le fais mieux. Sophia hocha la tête. Oui. The next time, you do it better. Sophia nodded. Yes. C'est comme ça qu'on apprend et qu'on grandit. Lucas sourit. That is how we learn and grow. Lucas grinned. La prochaine fois, j'en construirai un encore plus grand. Sophia rit. Next time, I will build an even bigger one. Sophia laughed. Je sais que tu le feras. Ils étaient assis ensemble et regardaient les vagues. I know you will. They sat together and watched the waves. L'océan ne cessait jamais de bouger. Mais maintenant, Lucas savait qu'il ne cesserait jamais d'essayer. The ocean never stopped moving. But now Lucas knew he would never stop trying. Et à partir de ce jour, il n'a jamais oublié ce qu'il avait appris du sable et de la mer. And from that day on, he never forgot what he learned from the sand and the sea. Step 2. Now let's listen to the story in French with French subtitles. Le soleil brillait dans le ciel, les vagues de l'océan se déplaçaient d'avant en arrière. Lucas courait sur le sable chaud. Ses pieds s'enfonçaient profondément dans le sol meuble. L'air sentait le sel. Le chant des oiseaux remplissait le ciel. C'était une journée parfaite pour construire un château de sable. Il a trouvé un bon endroit près de l'eau. Il a creusé le sable avec ses mains. Il a fait un gros tas. Il a pressé le sable pour le rendre solide. Il a façonné les murs et a fait de hautes tours. Il a utilisé ses doigts pour faire des fenêtres. Puis il a trouvé un petit bâton. Il l'a utilisé pour dessiner un drapeau au sommet. Lucas sourit. Son château était magnifique. Mais ensuite, une grosse vague est arrivée. Ouah! L'eau s'est précipitée vers son château. Avant que Lucas ne puisse faire quoi que ce soit, le château avait disparu. Les vagues l'ont emporté. Le sable était à nouveau plat. « Ce n'est pas juste !» cria-t-il. « L'océan a ruiné mon château. » À proximité, sa sœur, Sophia, était assise sous un parasol de plage. Elle entendit sa voix et leva les yeux. « Peut-être que tu l'as construit trop près de le sable sec et trop mou. » Sophia toucha le sable avec ses doigts. « C'est vrai. Mais les vagues bougent tout le temps. Si tu construis trop près, l'eau prendra toujours ton château. Essaie encore, mais recule un peu. » Lucas soupira. « Et s'il tombe encore ?» Sophia sourit. « Alors tu essaies encore. C'est comme ça qu'on apprend. » Lucas réfléchit un moment. Puis il choisit un nouvel endroit. C'était plus loin des vagues, mais il y avait toujours du sable humide. Il prit une profonde inspiration. Puis il recommença. Cette fois, il travailla plus lentement. Il s'assura que chaque mur était solide. Il creusa un fossé profond. Il pressa fort le sable pour le rendre solide. Il construisit des tours plus hautes. Il trouva de petits coquillages. Il les mit sur les murs. Il trouva de minuscules pierres. Il les utilisa pour décorer le château. Il trouva même une petite plume. Il le mit en haut comme un drapeau. Quand il eut fini, il recula. Il regarda son château. C'était encore mieux qu'avant. Juste à ce moment-là, une autre vague arriva. Lucas l'observa attentivement. L'eau toucha le bord de ses douves. Mais cette fois, son château resta debout. « Je l'ai fait !» cria-t-il. Il sauta de haut en bas. Sophia frappa des mains. « Tu vois ? Tu avais juste besoin de le construire au bon endroit. Tu n'as pas abandonné. » Lucas s'assit. Il regarda son château. Il se sentit fier. Au début, il voulait abandonner. Mais maintenant, son château était solide. « Tu sais, » dit-il à sa sœur, « apprendre, c'est comme construire un château de sable. Si tu échoues, tu réessayes. La prochaine fois, tu le fais mieux. » Sophia hocha la tête. « Oui, c'est comme ça qu'on apprend et qu'on grandit. »
Lucas sourit. La prochaine fois, j'en construirai un encore plus grand. Sophia rit. Je sais que tu le feras. Ils étaient assis ensemble et regardaient les vagues. L'océan ne cessait jamais de bouger. Mais maintenant, Lucas savait qu'il ne cesserait jamais d'essayer. Et à partir de ce jour, il n'a jamais oublié ce qu'il avait appris du sable et de la mer. Step 3. It's time to listen to the story once more, this time without subtitles. Pay attention and try to understand as much as you can. Le soleil brillait dans le ciel, les vagues de l'océan se déplaçaient d'avant en arrière. Lucas courait sur le sable chaud. Ses pieds s'enfonçaient profondément dans le sol meuble. L'air sentait le sel. Le chant des oiseaux remplissait le ciel. C'était une journée parfaite pour construire un château de sable. Il a trouvé un bon endroit près de l'eau. Il a creusé le sable avec ses mains. Il a fait un gros tas. Il a pressé le sable pour le rendre solide. Il a façonné les murs et a fait de hautes tours. Il a utilisé ses doigts pour faire des fenêtres. Puis il a trouvé un petit bâton. Il l'a utilisé pour dessiner un drapeau au sommet. Lucas sourit. Son château était magnifique. Mais ensuite, une grosse vague est arrivée. Ouah! L'eau s'est précipitée vers son château. Avant que Lucas ne puisse faire quoi que ce soit, le château avait disparu. Les vagues l'ont emporté. Le sable était à nouveau plat. « Ce n'est pas juste !» cria-t-il. « L'océan a ruiné mon château. » À proximité, sa sœur, Sophia, était assise sous un parasol de plage. Elle entendit sa voix et leva les yeux. « Peut-être que tu l'as construit trop près de le sable sec et trop mou. » Sophia toucha le sable avec ses doigts. « C'est vrai. Mais les vagues bougent tout le temps. Si tu construis trop près, l'eau prendra toujours ton château. Essaie encore, mais recule un peu. » Lucas soupira. « Et s'il tombe encore ?» Sophia sourit. « Alors tu essaies encore. C'est comme ça qu'on apprend. » Lucas réfléchit un moment. Puis il choisit un nouvel endroit. C'était plus loin des vagues, mais il y avait toujours du sable humide. Il prit une profonde inspiration. Puis il recommença. Cette fois, il travailla plus lentement. Il s'assura que chaque mur était solide. Il creusa un fossé profond. Il pressa fort le sable pour le rendre solide. Il construisit des tours plus hautes. Il trouva de petits coquillages. Il les mit sur les murs. Il trouva de minuscules pierres. Il les utilisa pour décorer le château. Il trouva même une petite plume. Il le mit en haut comme un drapeau. Quand il eut fini, il recula. Il regarda son château. C'était encore mieux qu'avant. Juste à ce moment-là, une autre vague arriva. Lucas l'observa attentivement. L'eau toucha le bord de ses douves. Mais cette fois, son château resta debout. « Je l'ai fait !» cria-t-il. Il sauta de haut en bas. Sophia frappa des mains. « Tu vois ? Tu avais juste besoin de le construire au bon endroit. Tu n'as pas abandonné. » Lucas s'assit. Il regarda son château. Il se sentit fier. Au début, il voulait abandonner. Mais maintenant, son château était solide. « Tu sais, » dit-il à sa sœur, « apprendre, c'est comme construire un château de sable. Si tu échoues, tu réessayes. La prochaine fois, tu le fais mieux. » Sophia hocha la tête. « Oui, c'est comme ça qu'on apprend et qu'on grandit. » Lucas sourit. « La prochaine fois, j'en construirai un encore plus grand. » Sophia rit. « Je sais que tu le feras. » Ils étaient assis ensemble et regardaient les vagues. L'océan ne cessait jamais de bouger. Mais maintenant, Lucas savait qu'il ne cesserait jamais d'essayer. Et à partir de ce jour, il n'a jamais oublié ce qu'il avait appris du sable et de la mer. Great. Now we'll ask you some questions about the story. Please answer in the comments below. Pourquoi le premier château de sable de Lucas a-t-il été détruit? Quels conseils Sophia a-t-elle donné à Lucas? Quels objets Lucas a-t-il utilisés pour décorer son deuxième château de sable? And finally,
Here are some key vocabulary words along with their meanings in English. Sable, Sand, vague, wave, château, castle, plage, beach, coquillage, shell,